Oh, it has to prepare. Oh, wow. Are you guys still seeing me okay? All right. I'll let that do what it's supposed to do. Okay. So it's also live streaming as well as Zoom. Yes. Yes. הנה מה טוב ומנעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומנעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב, שבת אחים גם יחד. שבת אחים גם יחד, הנה מה טוב ומנעים, שבת אחים גם יחד, הנה מה טוב ומנעים, שבת אחים גם יחד, הנה מה טוב, הנה מה טוב, יאללה לילה לה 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 לה, הנה מה טוב, הנה מה טוב, יאללה לילה לה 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 לה, הנה מה טוב ומנעים, יאללה לילה לילה לה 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 לה, לילה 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 לה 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 לה, לילה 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 לילה, הנה מה טוב ומנעים, שבת אחים גם יחד, הנה מה טוב ומנעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומנעים, שבת אחים גם יחד. From Ethiopia, הנה מה טוב ומנעים, שבת אחים גם יחד. How good it is to be with my family. How good it is to be with my friends. How good it is to be with community. How good it is to be as one. Hine ma tov umana'im, shevet achim gam yachad. הנה מה טוב ומנעים, שבת אחים גם יחד. How good it is to be with family. How good it is to be with our friends. How good it is to be with community. How good it is to be as one. הנה מה טוב ומנעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומנעים, שבת אחים גם יחד. Shabbat Shalom. I don't know about you all, but I really needed Shabbat this week. It was a really, really long week for me. But it's so great to be joined by all of you. And I see some furry friends that were popping up on the screen. So Shabbat Shalom to them. And a Shabbat Shalom to my mom, who's joining us all the way from Huntsville, Alabama. It's so nice that you can be joining us virtually. I'm so happy that you're here. We're going to continue our service on page 5 in the Siddur Lev Shalem. If you have a copy at home, we'll begin with Shalom Aleichem on page 5. Shalom Aleichem, Malachi Hasharet, Malachi Elyon, Mi Melech, Malachi Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Boachem l'shalom, Malachi Hashalom, Malachi Elyon. Mi Melech, Malachi Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu.
ברכוני לשלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון. מי מלך מלאכי המלאכים, הקדוש ברוך הוא. צאתכם לשלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון. מי מלך מלאכי המלאכים, הקדוש ברוך הוא. We're going to continue on the bottom of page 20 for Romans. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. We're going to continue with Lechado D with the first verse on page 23, and then I will invite you all to rise and face the entrance, wherever that might be in your home, for the very last paragraph on page 25. We'll start with Lechado D, page 23. I know, I'm just being inspired to do a bluegrass Lechado D tonight. I don't know why, just having that feeling. Maybe it's Huntsville, Alabama that's putting me in the mood. I don't know. Lechado di likrat kala, Lechado di likrat kala, Lechado di likrat kala, Shabbat mikabela, Lechado di likrat kala, Shamor zachor v'dibor echad, Ishmiyanu el hamichad, Adonai echad u'shemo echad Shem tiferet v'li tehillah. Lechado di likrat kala, Lechado di likrat kala, Lechado di likrat kala, v'nei Shabbat mikabela, Lechado di likrat kala. Likrat Shabbat l'chuvenecha, ki mekor habracha. I'm singing the second verse. Shmi kedem, nisu chashuv ma'aseh, v'machshava tefila. Lechado di likrat kala, Lechado di likrat kala, Lechado di likrat kala, v'nei Shabbat mikabela, Lechado di likrat kala. Bo'im shalom bateret bahala, gam besimcha ubetzola, tochem unei
Am segula boichala, boichala. Lecha dudi likrat kala. Lecha dudi likrat kala. Lecha dudi likrat kala. B'nei Shabbat lekabela. Lecha dudi likrat kala. Yeehaw. Maybe Or seated. oy vey, whichever one you want. I think we're just shy of a minyan. Is that right, Kazan? Look, Dad is Yeah. here too, so that if that gives you enough, he's in the room. Yeah, I'm here too, David. See? Okay. Well, we still Good need. Shabbos. We're All right. close, and we're gonna. Hold on. Yeah, do we have a minion? We do a minyan. Okay, so Yeah. And Kelly's nearby as well. okay, But, so yeah. we'll rise to the Baruch Hu found on page 39a. Beautiful. Lai la lai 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 lai. Lai la lai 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 lai. Lai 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 lai. Lai la lai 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 lai. Lai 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 lai. Lai la lai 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 lai. Baruchu et Adonai HaMevorach Baruch Adonai HaMevorach HaMevorach Le'olam va'ed HaMevorach HaMevorach Le'olam va'ed Baruch Adonai HaMevorach Le'olam va'ed Yai la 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 Lai la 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 Lai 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 yeah. You may be seated. We're going to continue on the left-hand side of page 39a on the bottom left-hand corner with an English reading, God and Nature. Beloved are you, eternal God, by whose design the evening falls, by whose command dimensions open up and eons pass away and stars spin in their orbits. You set the rhythms of day and night, the alternation of light and darkness sings your creating word. In rising sun and in spreading dusk, creator of all, you are made manifest. Eternal, everlasting God, may we always be aware of your dominion. Beloved are you, Adonai, for this hour of nightfall. Baruch atah Adonai Ha'ma'arim Aravim. Continue on page 40 with Ahavat Olam. Ahavat Olam Beit Yisrael Amcha Ahavta Torah u'mitzvot Chukim u'mishpatim Otanu Lemadeta Al Ken Adonai Eloheinu B'shochveinu u'b'kumeinu Nasiach b'chukecha V'nismach b'divrei Toratecha
במצוותיך לעולם ועד ועד. כי הם חיינו ויורך ימינו ובהם נגע יומם ולילה. כי הם חיינו ויורך ימינו ובהם נגע יומם ולילה. כי הם חיינו ויורך ימינו ובהם נגע יומם ולילה. ואהבתך תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל, אוהב עמו ישראל, אוהב עמו ישראל, אוהב עמו ישראל. We're done with the Shema and Behavta found on page 41. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך, ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. We'll continue silently and join together, bottom of page 42. ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל. למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי, והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם, אדוני אלוהיכם, אמת. Continue with me, Chamocha, on page 44. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש נורא, תהילו אוסף אלך. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש נורא, תהילו אוסף אלך. מחותך ראו בניך, בוקי הים לפני משה, זה אלי ענו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש נורא, תהי
יפדה אדוני את יעקב, וגאלו מיד חזק ממנו, מיד חזק ממנו. ומי כמוך באלים אדוני, ומי כמוך נדר בקודש נורא, תהילות עושה פלא, עושה פלא, עושה פלא. ברוך אתה אדוני גאל ישראל. This time, we're going to say a prayer for healing, whether for physical healing, spiritual healing, mental healing, whether for yourself, a friend, a loved one, your community. Feel free, if you're comfortable, to put the names of those you're thinking of in the chat so we can see those names as we join Chazan Stein for Rifa'enu, the prayer for healing. Rifa'enu Adonai V'nei Rafe. There. God, only you can bring true healing, and so we pray. Baruch atah Adonai, Rofei Cholei Amo Yisrael. Blessed are you, Shechinahu, restores our loved ones, heal our people speedily in our day. V'nomar Amen. Rifa'enu Adonai V'nei Rafe. God, only you can bring true healing, and so we pray. Baruch atah, our loved ones, heal our people speedily in our day, and let us say Amen. We wish all those we're thinking of a refuah shlema, complete and speedy recovery. Amen. We'll continue on the top of page 46 with Hashkivim. Hashkivenu Adonai Eloheinu Leshalom V'hamidenu Malkeinu L'chaim. Hashkivenu Adonai Eloheinu Leshalom V'hamidenu Malkeinu L'chaim. Ushmor Tzeteinu Uboenu L'chaim Ushalom Me'ata ve'ad olam. Hashivenu Adonai Eloheinu Leshalom V'hamidenu Malkeinu L'chaim. Hashivenu Adonai Eloheinu Leshalom V'hamidenu Malkeinu L'chaim.
ופרוץ עלינו סוכת שלומך ופרוץ עלינו סוכת שלומך השיבנו אדוני אלוהינו לשלום והעמידנו מלכנו לחיים השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום והעמידנו מלכנו לחיים. I invite us to rise for Vishamru, found at the top of page 46. ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. איי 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 ביני ובין בני ישראל אותי לעולם. כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ וביום השביעי שבת וינופש וביום השביעי שבת וינופש. איי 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 ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. May be seated. Shabbat Shalom. As a child, I could not sleep without a nightlight in my room. I needed that small amount of illumination to comfort me. Without it, my mind would conjure up images of what might be lurking in the darkness of my room. Light doesn't only bring us comfort as children, but experiencing some sort of light, either natural light, cool light, or a warm light, can enhance our moods. It can help with depression and help us maintain focus. A lack of light, especially in the winter, can lead to seasonal affective disorder. One may have symptoms such as depression and the inability to focus. Sad lamps simulate the sunlight that is missing during these winter months, and they can trick the mind into releasing serotonin during that we so need. In this week's parasha, Parashat Noach, we read about an ancient sad lamp. When God instructs Noah to build the ark, God tells Noah to make an opening for daylight in the ark. Sohar ta'aseh lateva Adonai. We could understand this opening to be a window, as we know later on in our parsha that Noah uses a window to send out the raven
and then later the dove. But in that verse, the word used is chalon, literally a window. According to Talmud, this opening, sohar, is a precious stone, a type of gem that would be as bright as the afternoon, sohorayim. No natural light could pierce through this opening while it rained for 40 days. There's no rain, there's no sun, sorry. Rabbi Yochanan in the Talmud comes to the conclusion that since the word sohar is similar to the word zohar, meaning a shining light, therefore there must have been some sort of stone or gem that provided a shining light aboard the ark. The light that would shine forth from these gems would help Noah know when he needed to feed the animals, when to sleep, and it may have actually helped him in his family with any seasonal affective disorder symptoms they may have been experiencing. While the ark required a precious stone, a sohar, to provide illumination and help bring the inhabitants on the ark out of darkness, our Hasidic rabbis teach us that the word teva, which means ark, is a hint to mean word, which it can mean in certain occasions in modern Hebrew. The word a person emits from their mouth, one must see that this word shines a great light, like a precious stone, they teach us. Our words don't need an external source of light, but instead they have the power to shine forth from their own light. When chosen wisely, our words have the power to pierce through the darkness and to illuminate a path forward to those in need. As we head deeper into fall, as the daylight hours shrink, leading to more darkness, we may find it more and more challenging to discover a source of light to pierce through the darkness of the winter. The words we choose to share, either in person or online, either to a loved one, a community member, or even a stranger, they have the ability to be that precious stone that offers light in times of darkness. May our words be the nightlight to those of us afraid of what lurks in the darkness. May our words be that cool, bright light offering encouragement in times of doubt. May we provide that light to those surrounded by darkness. And may we discover that source of light from members of our communities in times when we ourselves are in need of illumination. Shabbat Shalom. Amen. We'll continue with the Chatzi Kaddish, which can be found on page 46. יתגדל ויתקדש שמי רבה, ועמד יברח חירותי וימליך מלכותי, וחייך עוד יום אחד, וחיי בכל בית ישראל, בעגלה, בעגלה, ובזמן קריב, ויאמרו אמן. יהי שמך במבורך, לעלם לעלמי עלמיה, יתברך, יתברך וישתבח, ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתהלל ויתהלל, שמי דקדושה ברכו לאלה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, יאמירן בעלמה ואמרו אמן. I invite all of us now to please rise for the silent Amidah on page 47. We'll begin with Adonai Satai Tach, and then we will be able to go into our silent Amidah, whether with the words found in your Siddur, in Hebrew, in English, or the words of your heart. Open my lips so that I may praise your glory. Open my lips so that I
Adonai sfatai tiftach, ufi yagi tehilatecha. Adonai sfatai tiftach, ufi yagi tehilatecha. Open my lips so that I may praise your glory. Ose shalom bimroma, uyase shalom aleinu, ve'aho Yisrael, ve'aho yoshvei tevel, ve'imru Amen. Ose shalom bimromav, uyase shalom aleinu, ve'al kol Yisrael, ve'al kol yoshvei tevel, ve'imru Amen. Hey, ya la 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 la, ya la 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 la, ya la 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 la, la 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 la, ya la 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 la, ya la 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 la, la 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 la, la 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 la. I invite us all to rise at this time for Kiddush, which can be found on page 55. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam borei peri hagafen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kiddushanu b'mitzvotav v'ratzavanu v'shabbat kodsho be'ahava uvratzon Inchilanu zikaron lemaaseh bereshit, Ihu yom tehila lemikra kodesh, zecher letziat Mitzrayim. Divanu vacharta, ve'otanu kidashta, Mikol ha'amim v'shabat kodshecha be'ahava uvratzon hinchaltanu baruch atah Adonai mikadesh
HaShabbat. We remain standing for the Aleinu on page 56. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עצרנו גבוהי הארצות, ולא שמענו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו בהם, וגורלנו כפור המונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שהוא נוטה שמיים ויוסד הארץ, ומושם יקרו בשמיים ממער, ושכינתו זו בגובהי מרומי. אלוהינו אלוהינו, אמת מלכנו אפס זולתו, כך כתוב בתורתו, וידעת היום להשיב אותה אל לבבך, כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל והארץ מתחת אין עוד על כן נקבל לך ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמן והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו May be seated. On this Shabbat, we remember those whose yortzites are this week. David Abrams, Selma Aronow, Francis Ralph Atkins, Louis Eli Balaber, Marjorie Francis Berger, Henry Lowell Bernhard, Sherman Block, Kay Shalom, Matthew Cranman, Joel Densfring, Harold Dine, Steve Farkas, Brett Frey, Vivian Gelfand, Edward Ginsburg, Sylvia Goldberg, Ella Gottfried, Daniel Green, Mildred Gross, Helen Hackle, Edward Halpern, Jerry Hockman, Abraham Moshe Ivor, Julius Klein, Ignaz Kornblum, Martin Krischel, Jerry Krutnan, Stanley Langer, Harry Langsman, Rebecca Lieber, Walter Levin, Harvey Levin, Ida Litwak, Julius Long, Philip Marchant, Barbara Merer, Shirley Bernadine Margulis, Irene Doris Myers, Dr. Harry Allen Morwitz, Miriam Moss, William Moss, Sam Nager, Paul Irwin Provda, Bart Riven, Hilda Rosenbaum, Sari Rosenfeld, Hermine Rosenthal, Ellen L. Rubin, Martha Schaefer, Marvin Schiff, Samuel Trotskin, Oris Seidner, David Spiegel, Arthur Spiegel, Leonard Steele, Robert Tabachnik, Michael Varnon, Cheryl Zigman, Ann Zembler, Stuart Greenberg. We're also mindful of the recent bereavements in our community: Yvette Pardow, mother of Dina Tarab, and John Nielsen Jr., son of John and Lenora Nielsen, dear friends to Martin and Rhea Goldstein. All those in mourning or observing at Yortzeit, ask you to please rise at this time for the Mourner's Kaddish on page 58.
Eat Kadal, Eat Kadash, Shemei Rabbah, Alman, Yitrat, Hey, Leaf Malkute. Chayecho, Ayakon of Yomekon. Chaye, Ayakon is Rachel, Baragala. Man Kari Bimru Amen. Amen. Yehesh, Shmei Rabba Belon Mizarach, Meomai. Meomaya, Eat Yitzhak, Eat Shabbat. Eat Makar Vid Roman Vid Nase. Eat Hadar Vid Ra. Medical shop Riyatu, Eila, Mikol, Hata Shivata. Shush Hashbekata Benehamata. Amiran, Beyond Imru Amen. Yehesh, Lama, Rabba, Amin Shemaya. L'chaim, Malino Belka Yisrael. Amen. Oseh, Shalom, Roma. Hu Ya'aseh, Salam. Aleinu, Aleinu Yisrael, Yisrael, Ru. Amen. You may be seated. Some announcements to share. Welcome to everyone who's joined us this evening on Zoom and on our live stream. Tomorrow morning at 10 a.m., we will celebrate our regular Shabbat morning services in our sanctuary. Right after services at 12:15, Rabbi Peretz will begin a series of monthly classes on contemporary issues. There's no need to register in advance. Join us next Friday night at 7 p.m. in the sanctuary for our family Shabbat service. We will be in our sanctuary again next Shabbat morning for our regular services at 10 a.m. and at our Mincha service at 5 p.m. Bryce Gilman will be celebrating his bar mitzvah. We're wishing Bryce and the entire Gilman family Mazel Tov. Please join us in honoring our wonderful Chazanim, Chazan Mimi and Chazan Stein at the 75th Annual Cantors Assembly Convention Concert with a beautiful concert at in the Temple Aliyah Sanctuary on Tuesday, November 15th at 8 p.m. Please see our website for more information and coming registration. During the last 5 months, our community has mourned the losses of Vivian and Saul Warshaw. The Warshaws were active in many synagogue activities, including adult education and Shabbat services. They passed away just months apart, and due to COVID restrictions, participation in their funerals was limited. To honor their memories, we will be gathering on November 12th at 6 p.m. at Aliyah for a Sudat Shlishit, study song and food towards the end of Shabbat, followed by a Ma'ariv service. We will share stories of Vivian and Saul, ensuring that their memories will always be for a blessing. Please RSVP to Kirby at templealiyah.org or call Kirby at the synagogue office. Thank you for being a part of Aliyah's story, and thank you for making Aliyah a part of yours. Shabbat Shalom. We'll conclude our service with Adon Olam, found on page 211. All right, we mourn the passing too of a pioneer in rock and roll music, Jerry Lee Lewis. Questionable character, but great musician. And so one of my favorite songs is Blue Suede Shoes. So here's Adon Olam to Blue Suede Shoes. Adon Olam Asher Malach B'terem Kol Yitzir Nivra Le'et Nasa V'chefzo Kol Azai Melech. Hold on a second, I got the wrong key. Adon Olam Asher Malach B'terem Kol Yitzir Nivra Le'et Nasa V'chefzo Kol Azai Melech Shemo Nikra. Adon Olam Asher Malach B'terem Kol Yitzir Nivra ואחרי ככלות הכל, לבדו ימלוך נורא, והוא היה והוא הווה, והוא יהיה בתפארה. אדון עולם השם מלך בטרם כל יציר נברא. אחד ואין שני, להמשיל לו להכתירה, בלי ראשית בלי תכלית, ולא העוז והמשרה. אדון עולם השם מלך בטרם כל יציר נברא.
וחי גואלי, וצורכב ליבי יצרה, והוא ניסי ומנוס לי, מנת כוסי ביום אקרא, אדון עולם השם עליו בטרם כה יצילי רע. הודו עתיד רוחי, בעת אישן ועירה, ואם רוחי גביעתי, אדוני לי, אדוני לי, אדון עולם השם עליו בטרם כה יצילי רע. אדון עולם, אדון עולם, אדון עולם, אדון עולם, אדון עולם, אדון עולם אשר הלך בטרם כה יצילי רע. Don't step on my blue suede shoe. Shabbat shalom, everyone. Shabbat shalom. Shabbat shalom. Shabbat shalom. Oh, we can unmute. Shabbat shalom, David. Ah. David, your mom seems to be so proud of you. Oh, David Just spelling. David, was one of the names you read Mildred Brooks? I believe. Let me see. It was not on the list. No. Okay, I misheard. All right. Shabbat shalom, everyone. Shabbat shalom. Shabbat shalom. Thank you for being there. Shabbat shalom.